регистрация бөлімге өтіш үшін сізге экраныңыздағы мына QR-код бар қой. Осы QR-кодты басқа телефонда көріп отырған болсаңыз, сканерлашыңыз мүмкін. Йо, менде басқа телефоным жоқ, фақат бір телефонда мен десеңіз, мамасы жоқ, видеоның пасы кетсеңіз, бірінші линк сізді мына шу регистрация бөлімге тоғыдан-тоғыра алып отады. Қолас, хамасы сізге қолайлығыңыз үшін қылынған. Компьютерна версиясында емес, телефонның версиясында ішлетіп көрінші, десеңші. Мысал үшін, компьютерна версиясында емес, телефонның версиясында ішлетіп көрін дейсіз. Енді біз телефон версиясына қайттық. Мен бітті Агар тілді өзгертірмақшы бізсіз, мәбетті English тұрыпты, English бізі русшеге қайтарамыз. Так, кошелек, пополнить счет, так, пополнение счета в процессе. Қанақа в процессе десіз, бұл өзір бойы видеода өмірді көрсеттіміз сізге. Қану қылып, соңқа тәшеш мүмкін дегені. Үшаны сіз, мұнда оптырып, повторить деген кнопканы бос шыз мүмкін. Так, сумма списания 1000, так, сумма зачисления 1000, то есть карта из-за ханча сумма ечеляда, ханча сумма брокер особыге йозаляда, комиссия 0, конвертация отсутствует, яни конвертация йодуат, бренчмарты позит ходхен ля, йоким осам паспортан ханста астықламаген одамлы болады, шледам паспорт айдейні сориды. Продолжит кнопка азын болсамыз. Сумма списания, яни картамызда ханча сумма ечеляда, ханча сумма брокерге кеп чушады дот. Продолжит кнопка азын болсамыз. Яни бойы курсатген нарсалар, бетки карта номерымызан йозамыз. Бәтті сұмымызан езамыз, карта қайсы ел, қайсы ойге чанхалы ішіләшіні езамызы, орқасыда, карта орқасыда CVV, екі CVC деген коды болады, 3 тарақам, екі 4 тарақамдан ебород. Pay 1000 баксов болсамыз, конечно, бәтті ішін арса болмайды, чүнке брокер захозы ішін арса қымамызы, яна қайтып кошелек әкірамыз, вывести средства. Вывести рені босамызы. Қақы зачисляет қылымызы дұт, выберите. Бізі регистрацияны отқызген картамызы. Агер сізді хумо бұсы, хумо ұз карты танлисіз. Виза мастер-карт бұсы, виза мастер-карт танлисіз. Сол үшін виза мастер-карт бұсын. Так, пасырақ ұчамыз. Бәті валюта переводы ру, топатора. Продолжит кнопкасын бұсамыз. 1000 доллар, демек бізді 59920 рубль бұтты. Комиссия 0, декущий курс конвертации дұтты. Доллары рубльге альмаштырып, картезге рубль қып чығары берады. Номер картаны yozasiz, продолжить кнопкасын болсасыз. Майлы операцияны амалды ашырыш имконияты йоқ, но ойлайманки, чытырмақшы болған арсам, манасын шундайсыз. Йо, манда ешқанақа рублевый карта йоқ, манда фақат узкарт, хумо бор да додысыз, момо йоқ. Так, продолжить кнопкасын болсамыз, бойы кетей, қайты көрсетей сразу. Бізі тип операцияны вывод средств қоламызы, чүнке бізі пүлі чығаруымызы. Бірінші қолетті, пополнение бұл пүлі кіргізіш болады. Агер мамын танлесіз, пүлі кіргіз өткен боласыз брокерге. Бұны танлесіз, брокердан пүлі чығару өткен боласыз. Бізі қозы брокердан пүлі чығарыш көрсетуіміз сізге. Продолжит кнопкасын болсасыз. Так, важна информацияны беті көрасыз. Важна информацияда өзілген. Минимальная сумма перевода 50 000 сум. Максимальная сумма перевода 5 миллион сум. Окей, важна информацияны елпамыз. USD мас, мабетті ұзыс айозамызы. Доллар қысобымызда, аша МТТ-орда ішілеген пүліміз. Мысал үшін 10 000 ішіләді дейлі, екен 1000 доллар ішіләді дейлі. Шында 46 долларыны ечу олады да, бізан картамызге тәшіді. Мәбетті өз қойген комиссия отсутствует дот, яғни чығарышке чығанағы комиссия 10 000 сандан дотты. Фақат конвертация курсы бойынша сізге курс тұт 11200 болды өзі. 1 доллар 11283.55 болды. Үші курс бойынша алмаштырып берамады дотты. Продолжит кнопкасын босасыз. Ашы шо тезден пүлі ечіләді де. Сізі ашы ұзкарт хумо картезге оборып түшады. Болды. Телефон версиясында тұрып, қанды оқылып, бізі счет ашымызы мүмкін. Мәбетті открыть счет деген кнопка бор. Форекс, металлы, своп, босамызы. Олес, бойы компьютерді қанды көрсеткен бұсам, құд үшінаға фақат кішкенеләштірілген қолетті. Самостоятельна торговля бұсын. Болды, бәк тремеймізі, ешін арсеге тиімей тұрамызы. Просто открыть счет деген кнопкасын болсамыз, чүнке бұ қамасы идеалінің қылып, настройка қылынген бәкі тремеймізі. Болды, мана сізге езіп беру отты. Бізаны логинымыз, бізаны паролымыз, бізаны сервер Альпари стандарт 1 болды. Машу үштен арсы керек. Логин деген кнопканы болсамыз, копировать кнопкасын болсамыз, МТТ-орге ұтамызы, так, аккаунты, управление счетами екрамыз, мамбетті плюс кнопкасын болсамызы, подключить существующий счетты болсамыз, адашмасам Альпари стандарт 1 да, бойы. Мана Альпари стандарт 1 топатура. Альпари стандарт 1 танлимыз, мамбетті логин деген жойге, копировать кнопкасын болсамызаны вставить қыламызы. Так, орқай қайтамыз. Мәбетті парольлік өтшіршіміз керенді, копируем, МТТ-орге ұтамызы, ставить, паста вход кнопкасын босамыз. Так, 991, өрезолты 91, болды. Еңге шотымыз өтшілді, бұ реал соп, бізді дамы бұсамын, нақы яшыр болады. Так,
пополнение счета тропты, узкокечический ремонт, брокер шиндо, колледжи хупуян, собизы, тулдершиз мукун. Пока куда зачисляем деньги, Ахмед Бершискири, БЗДНД и КТ, Маузер, компьютерная версия Стакурский Анам, полная версия Стакурский Анам, Борбрис Хортор, Брисбеш, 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 На всякий случай текшеріп қоямызы, орқайтамызы, мана New Standard MTTOR аккаунт дуатты. Бойы еткенімізден 991-906-91 болды. Хамасы жойды, брокер бізге хат жонаткен. Бұл арсаны скриншот қылайсыз, ой болмасам, оғыз ручка қырып, езіп қоясыз. Біз енді орқайтап, құдышын арсаны, так, ноғыламызы. Енді бізі открыть счет, бізі ең бұрынарды счет кекрамызы. Бізге учебный счет керейдейлі, учебный счет точамызы. Бойыгеге оқшап. Просто это начальный баланс деген жойке, вот здесь баланс из-за йозасыз. Мысал үшін, 1,3 миллион болса, так, тоже яздым, 1,3 миллион, открыть счет. Вот, бана брокер бізге логин, пароль ва Альпари демо серверді боласыз деп йозыпты. Бұнарсан сахарайынды қылышымыз мүмкін, сразу сығыды текшеріп қоямызды, бана демо стандарт, бізана кодымызана, логинымызана хамасыны йозды. Деме, хамасын жойды, брокер сразу бізана электрон почтамызге Ама хабарланы жөнет отты. Келін бірнем көчіріп, копируйте босамыз, MetaTrader-ге ұтамыз, бұрчайдеге үште чызғылы кнопканы босамыз, управление счетами деген кнопканы босып, плюс босамыз, подключить существующий счетты босамыз. Так, Alpari демо, логин деген жөйге бойы копируйте кеген логинымызаны қоямыз. Так, енді бізге коды кере, пароль кере, копировать. MetaTrader-ге ұтамыз, бетті вставить босамыз. Это вход кнопкасын босамыз. 1,3 миллион мы дадыш мысам демо хсобымызы дым. Мана хамасы чүшті. Энді бізді ікті демо, ікті реал. Ікітасыны ман компьютерның версиясында қандау очыш көрсеттім. Ікітасыны қандау ман телефонның версиясында очышы көрсеттім. В общем, так, ноқылымызы. Асоси бөлімге чықып кеттіз дейлі. Так, ноқылылы. Асоси бөлімге чықып кеттіз. Бұл ёпылды дейлі. Лекен сізі, ман бетті электрон почтезді. Хамма пароль логинлігі талуқлы бөген хатлары қолды брокеры. Үшіләні обязательно сақырайынды қылып, езіп қой. Телефонның версиясында қандау маған қысобларымы бош қарамын десіз. Үште чызғылы кнопканы босасыз. Баста открыть счет, инвестировать, мои счетаге кірамызы. Это торговые счетаге кірамыз. Мана бірінші Брюс Хартуор, Брюс Беш, Брюс Утсетті бұл компьютерның версиясында очкен қысобымыз. 991-906-91 бұл бізаны қозыр машу. Телефон версиясыда, мобильный версияда очкен счетымыз. Бұланы мысал үшім но босып, пополнить қылышыз мүмкін, екі перевести средства бір-бірін орыстан ташашыз мүмкін. Учебный гео там за БТМ какие-то счеты мы сбор. Бо-бой адешма сам компьютерная версия стала очтик. Мало брызги грому 3 миллиона, хоза адешма сам машу. Телефонная версия стала очки она мэс. Хуляс, машта тороп буляна бош харши змокон. Беймало карточка счета гео там за. Полная версия с гео тупорам за. Полная версия сда б за заключен на кщин лаш трам зады. Мам бета пополнить счет бор. Уща на босс пополнить хорошим змокон. И на мобильная версия с гео там за. Болда. Улимайки Бошқа соғылы қомады шекелі. Бірінші кіруатқан езді сізі қина ора деген соғылы машу болады өзі. Регистрация бөлімеге ұлтыш үшін сізге экран ездеге маңы QR-код бар көр. Жі QR-кодны бошқа телефонда кіруатқан болса есі қанерләшіз мүмкін. Йо, маңге бошқа телефоным ең, фақат бетті телефонда маңды сіз. Маумасы ең, визионың пасы кетшісіз. Бірінші линк сізі машу регистрация бөлімеге тұғырдан-тұғыры ұбытады. Хуляс, хамас сізі құлайлығыз үшін қылынген. Жаңыз аман болсын, сіз білен дәді болды, кейінгі видеоларда яна көрішамызды.